What's up guys, kali ini kita bakal main Minecraft map guys. Jadi yang suka like dan subscribe, klik lonceng. Saya coba teleportin. Bakaran di sini ya guys. Kita bakal teleportin. Jadi kita Dekku ini guys. Nggak tahu nih guys, orang asing siapa guys. Gila nih orang asing guys. Gila nih memang orang. kocak dia ya guys. Iya Kocak guys, dia, guys. ngakak banget nih orang guys. Tapi namanya agak lucu. Bilang dia bilang nah, jadi kita bakal main Mobile Legend guys. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Jadi kalau Iya nih orang asing guys. akan kujelaskan ya guys. Pasti semua orang tahu guys. Legend sebagai yang orang tua ini ya guys. Wajahnya semua orang tahu guys. Gila nih orang ya guys. Namanya aja orang asing guys. Tanya dia ini guys. Ayo kita nanti PVP. Saya tidak mau Kak. Nggak berani. Yang menang. Jangan. Nggak tahu nih orang asing di mana guys. Kayaknya gila nih. Mirip orang gila ya guys. Mungkin ya guys. Mungkinnya ya guys. Jadi kita bisa lihat wajah si orang asing nih guys. Orang asing berkata bahwa batu itu keras. Ah, gila nih orang guys. Ya, batu ini keras guys. Percaya. Kita bakal bunuh diri di sini guys. Wah. Tetangga guys. Saya semoga amat guys. Lanjut guys. Semoga suka. Semoga alhamdulillah. Kita nggak usah tidur guys, kita buat langsung Kebagian guys. kita langsung buat pagi. Ini siang aja guys. Maaf guys, kalau ada suara yang aneh
kita bisa buat episode 2 di sini guys. Ada villager. Sampai jumpa.